Ṭawngṭai ro, a hun chu in hriet si naw a. Pathien thu ei zuk suklang, ei zuk ditna tak chu inring zinga umin. Ṭawngṭai unla, ṭawngṭai ro, a hun chu in hriet si naw a, ti kha a na. Chun Pathien thu hmun dang hang tiem sa nawk ka ta. Galati bung 3-na. Galati bung 3 chang 26 khi hang suklang ka ta, 26 thu char hi. Isu Krista ring leiin Pathien nauhai in ni vawng si a. Lalpan ei renga ta dingin a thu thar mal mi sawm pek raw se. Isu Krista ring leiin Pathien nauhai in ni vawng si a ti thu ei zuk suklang ding a na. Chu hma chun ei khawvel inhem mek le fe mek dan ei thlir, ei hriet a. Tulai chu WhatsApp hai dam, chanchin dang dang hai dam an thedar ui ui zing ta a. Krista hung chu a hnai an ta ti inring lawkna ding nasa takin a mi hril bawk a. Chu laia lawn ring chuong lo, ngaisak chuong lo, Pathien thuin a ti ni ti khawm ngaiven chuong lo iemani zat tak hi ei ṭhung muong el ta niin an lang a. Ei buoipui tak chu ei tulai khawvel hi virus hin a mi chawk buoi chu a ni takin an lang a. Pathien hmel hlietu khawma an chang zo ta a. Chuonghai po po chu Pathien Isu Krista hung nawk a hnai an ta ti Isu'n a hril a, in inchikna ding tiin sign khawm a mi pek a, inchikna ding. Chuonghai chu sign a mi pek hai khawm chu ngaiven chuong ta lo. Virus buoina ei buoi ta mup mup a, a ram phek a khawvel pumpui hi a buoina ei buoi ta. Tu tak lem hin chu tuilien luong lem ang huk hukin a um el ta a. A luong hin luong lem hut hut el chun ta a. Inring ding ei tih, annawleh invengna ding ei tih, chuonghai khawm chun thei tawpin khawvel mithiemhaiin ṭhang an lak de a chu sansuok zo ro iemani zat an la um zing a, sang tel tel nitin an liem zing el ta bawk si a. Hieng hi ei Pathien thuin a lo hril reng a na. Ni hnunung a tlung ding a na, chu hun a tlung ding tawm chun hri inleng a ta a lo ti a. Hri inleng a ta ti hi a hung indik a. Chu lai zing chun ṭhenkhat chun Pathien thuin a ti hrim a na an ti a, ngaimaw ei um nawk a. Pathien inringa Isu Krista neia hadam tum lem lovin khang anga lo zuk um, lo zuk mawng ringawt kha iemani zat ei um nawk tlat a. Chu chu ei khawvel fe dan an ta. Chu lai chun eini khawm ei cheng ve ta si a. Chuleiin chun vawizan hin inring ei poimaw ta, inbuotsai ei poimaw ta ti hi an lang chieng bek bek a. Hri inleng a ta ta, inchikna ding a mi pek hai khawm chu hri inleng a ta ta, chu hri leng chun ei khawvel a tuom mek a. Hril ngai loin a chin a lien ei hriet deu vawng an ta awm, ei tulai khawvel hri fe dan hai dam. Insanhimna ding, himna ding ei ta. Chuong chun khawvel khawm a tlan hut hut zing bawk ta a. Ana chu chel ruol loin Pathien thutiem chu a hung tlung an ta si a. Dang ruol loin a hung tlung an ta si a. Mi thiem thiemnain a dang thei ta naw a, mi var varnain a dang thei ta naw a. A sawrkhar lien le insang sanghai an thi rawn am an ta ti ding khawpin a hung um ta si a. Chuong lai chun nang le kei khawm ei leng ta si a. A rapture kher, Krista hungna kher hi lan naw sien la khawm, hung ni kher naw sien la khawm, chu hri chun a mi man chun iem chang i ta, khawlam feng i ta. Mi tam tak, mi lien officer tam tak hai khawm an liem zut zut zing ta bawk si a. Mi var var an liem, mi var tam tak an liem zing ta bawk si a. Chu lai chun i hun hi iengtin am a ni, iengtik am a ni hung tlung hun a um ve ding a na. Chu taka ding chun inring a poimaw a. Inringna ding ei hril hmain chu hun chun khawvel a tawng ta a. Mathai bung 24 chang 7 chang 8-na hai khawm khan a hril a. Indo thuthang hre in ta, hmun danga ṭam tlang a ta, simkhawlei hnuoiin hning a ta, chu chu nauhase phutna ang ning a ti ta. Nuhmeiin nauha an voi hmasa zet a, chu nauha an voia na taka nauhai a hun voi chun nau a pieng ding ta ti hrietna a na. Chuong deu el chun ei khawvel nun hin chuong ang hri inleng a ta, indo thuthang hring in ta, ram dang le ram dang indo an ta, hnam dang le hnam dang indo an ta, hmun danga ṭam tlang a ta, sim khawlei hnuoi inhning a ta, chu chu a tlung pha pha chun mihriem Naupa hi a hung hnai an ta, tiin inchikna ding tiin inchikna ding a mi pek a. Chuonghai khawm chu ei tawng, ei hriet zing, ei insunghai khawm thina a tlung a. Laina an liem a, mi ṭha tak tak an liem a, pamhmai tak tak el khawm an liem zing a. Hril ngaina hre loin a va pam de aw ti ringawtin mobile dam a hluo bit a, en pam lutin chuong khawp chun ana chu dang ruol loin chu hrillawkna chun ei tawng an ta. Hi hin ta si chun chu iengtin am ti kha ngaituona siem a poimaw tak zet an ta. Nu le pa tam tak, ṭhalai tam takhai khawm nuoma a khawvelin chu chu an ta ti a, ṭi thawnga, invir vela, lungril mumal put lova um el a hun ta naw ni ti hi an lang chieng a. Doctor thiemna-in a sansuok zo ta naw a, damdawi thiemna le damdawi thilthawtheina khawm a mi sansuok zo ta naw a. An liem zut zut zing a. Pawisa nei leia insanhim thei ni sien la chu mi tam tak chu thi naw ni hai a. Pawisa tam tak tak nei khawm an um bawk a. Chuonghai khawm chu an him ring a um a. Ana chuonghai khawm chu an him bik ta si naw a. Mi thiem le mi ropui tak takhai khawm an him bik ta si naw a. Chuonghai po po chun thina an tuok ta si chun inring a va poimaw ta lawm lawm de tina chu. Chuleiin chun iengtin am inring ei ta tina. Pawisa insek khawlin pawisa inlawn ring ei ti ti ding am a nih. Bur le bel le in le lo nei ṭhain inring ei ti ti a inbuotsai ding am a nih. Iengtin am hi a hun chu a tlung ding an ta si a. Hnuoi le van bo a ta, ka thu ruok chu bo naw ni tia. Ana chu hun le ni ding ruok chu tu khawma, pa khawma hriet naw, vana vantirko, ka ṭawng suol. Vana vantirkohai khawm an hriet naw, Naupa khawma hriet naw, Pa chau naw chun tu khawmin an hriet naw ti ni si a. Chu hun chu a tlung ding ni si a. Chutaka ding chun inringna ding, invengna ding thil poimaw chu tangka ṭangkai naw ni a, sil le bil ṭha ṭangkai naw ni a, ralthuom ṭha ṭangkai naw ni a, bomb ṭhahai khawm ṭangkai bawk naw ni a. Chutaka inringa ei pumpel thei ding iengkhawm lampui dang um nawh. Pasiehai ta ding le hausahai ta dingin lampui pakhat chau Lalpan mi buotsai pek a. Hausak lei le, pasiet lei le, neinung lei le, in le lo burip leia inhumhimna thei an chuong ta si naw a. Chuleiin chun inringna a, inbuotsaina ding thil pakhat chau Lalpa Isun a mi hril pek a. Chu chu ei Pathien thuin a mi hril pek. Chu chu ei nei thei seng a. Chu chu tu khawm hin pasie inla khawm ei nei thei a. Invet deu inla, var kher naw inla khawm ei nei thei a. Lekha thiem kher naw inla khawm chu chu ei nei thei a. Chu inringna ding point pakhat char chu tuhin himna ding um an ta. Sam number 46-na chang 1-na kha en chun ei hriet lar em em Pathien chu ei inhumhimna le ei hratna, lungzing lai ṭhangpui vartu hnai zing a nih a ti a. Chu chu chau naw chu himna ding um ta naw ti hi a mi hril pek a. Inhumhimna ding Lalpa, insanhimna ding Lalpa, chu chu chau naw chu a thil dang um ta naw ti hi a mi kawkhmu pek, a mi kawkhmu a. Chuleiin chun vawizan hin ei khawvel hin nupa ṭang a mi ṭhe a, ei hripuiin. Annawleh unau a mi ṭhe ta bawk a. A ṭhen lem chu inphumna ding tak ngiel khawm hril hlei thei lova, ringnawtuhai le inraw a, inraw pawlhai khawm chu meiin a dai ta naw am a na ti ding khawpin a deng nan deng lut zut zut chuong khawp chun inphum khawm inphum hlei thei ni ta lo khawpa harsatnain ei tuok bawk a. Inphum mihai reng eini ringtuhai ta ding khawm inphum hi hung harsa awm de aw ti dingin a um ta pei an ta chu. Inphum mi nawhai khawm an inraw a, chuong khawm chun thaw ngaina hre ta loa tuia pei ringawt el dam an ni ta ti kha ei hmu uoi uoi zing bawk a. Chu khawvel chun tuhin a mi nang an ta, a mi tuok an ta. Chu chu iengtik ni am nang khawm thina i tuok ding? Iengtik ni am i nuhmei khan thina a tuok ding? Iengtik ni am i pasal khan thina a tuok ding? Iengtik ni am i nu le pa khan thina an tuok ding? Iengtik ni am i nauhai thina an tuok ding? Chu chu ei la tlung ngei ding niin an lang. Tuta ei hripui hi ei lawn suok naw awm de aw ti dingin a um a. Mi tam tak chu lawn suok loin pam hmai tak takin thlanmuol a mi lo liemsan ta bawk a, an lawn suok ta naw mek chu a na. Mihai an lawn suok si naw chun nang khawm i tam sel bik naw el thei na ti kha inngaituo ngei ta. Thei tawpin sawrkharin en himna, en humhimna ding tiin, curfew a mi zam pek a, chuongchun insir pawl lo ding, hmur tuom ding ti hai le, an al fimkhur taka um ding, vaccine an ta an thaw ui ui zing khawm chun himna tak tak um chuong an ti zing bawk. Hi tuta vaccine ei thaw zing hai khawm hin, invoi chu a ṭhul chuong an la ti nawk pei bawk si a. A la ieng am himna ding ni tang a ta ti kha ngaituo khawp an ta. Hi hri hin lo him kher naw inla khawm chatuon a inthawka, chatuon thina a inthawka himna ding pakhat char ei nei a, chu chu ei vangneina a nih. Ropui hi ka ti thei em em a, hi thuruk ka ngaituo chang chun. Khawvel mi an lungngai, hla siemtu'n ring naw angin thina ṭi ta naw mei niu a chunga leng ei tiu a lo ti a. Kha thina ṭi ta nawna ding le a chunga leng dan ding le hi hripui a inthawka ei lo him kher naw khawma chatuon meipui a inthawka himna ding kawng khat char ei nei a. Chu chu tak chu ei vangneina a nih ringtuhai. Ei Bible-in fel em emin hmun tam tak, ziek tam tak a mi hril, a mi lo hril pek a. Chu chu chau chu himna ding an ta. Inring zingin um ro a ta, iengtin am inring ei ta? Annaw leh inring zingin um ro a ti sa, an la inring a himna ding chu khaw lam ning a ta ti zing lai chun Krista char. Nakie tai zuk ei Bible chang tem khan Galati bung 3-na chang 26-a khan a zuk hril kha. Isu Krista ring leiin Pathien nauhai in ni vawng si a, a tiin ei thupui a ni kha. Isu Krista ring leiin Pathien nauhai in ni vawng si a. Inring zinga umna ding chun Pathien naupa nei kha, Isu Krista ring kha, chu chu. Pawisa pek khawm ngai lo, aman Kristan a mi lo pek pek ta a. Seng khawm ngai ṭhak loin aman a mi lo tuor ding po po tuorin a mi lo sandam ta a. Chu ringna char chu a nih, inring zinga umna ding a sirbi tak chu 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 an ta. Chuleiin vawizan hin chu neituhai chu eini ei lo ni khawma ei nauhaiin an nei am, ei sunghaiin an nei am, ei nuhmei ei pasalhaiin an nei am ti kha mani sungkuo seng zawna inpek a hun an ta. Tu hi ṭhang lak a hun tak zet an ta. Biekina inkhawm, inkhawm thei naw ei ta, nikum laihai dam khan inkhawm kar nghak hla um ta an ti a. Ei hang inkhawm hlak chun chuong bek bek chun tam sap chuong ta lo. Chuong bek beka Pathien thu ngaiven khawm um chuong ta lo. Hieng hripui kar hin himna Krista zawng ei tiu ti awm tak a na, chuong khawm chun chuong lo. Ṭawngṭai khawm pei chuong lo. Suna biekin an hawng, zingkar biekin an hawng khawma biekin pan tum chuong lo. A tuor ri, a tuor hri hrim hrim chu ei nil ta awm ta ti dingin a um an ta chu ti. Chuleiin vawizan hin khang anga i buoina in a mi tuom mup mup le a chima chim huk huk el ta a um, tui luong liem, tui lien luong liem ang huk huk a um el ta hi lai hin. Himna ding Krista chau naw himna ding um naw. A hri hin ei lo him naw ni khawm ei tieng khan chatuona dinga himna ding Krista char hi ei nei an ti hi vawizan hin hang hre ngei ta, chu chu char chu a nih. Johan bung lekhathawn pakhatna bung 3 chang 1-na dam khan fel em emin a mi hril pek a. Ngai ta u, a ti a. Ngai ding a hril a. Ngai ding a hril chun a khel taka khan iem a hril tum ning a ta ti kha ngaiven nghal a ngai a. Pathien nauhai ei ni thu fel em emin a mi hril a. Chang 2-a khan a mi zuk hril fie zuol a. Tuhin Pathien nauhai ei na, iengtin am ei la um ding ti chu lan lang hriet a zuk ti zie a. Chuleiin Pathienin nauin a mi inbuk a. Nauin a mi, nau nina a mi pek ta. Chu chu char chu himna ding an tal. Inringna ding chu chu an tal. Vawizan hin inringna ding i lo hriet naw khawm chu chu char chun inring el rawh. Khawvela inring khan ṭangkai naw ni. Rapture a tlung ngei ding sa. Krista hung a tlung ngei ding sa. Tuta en vengna vaccine hai le thil dang dang hai hin kha taka kha huna ding khan ṭangkai ta naw bawk a ta. Chuleiin vawizan hin kha huna ṭangkai ding tak sietna tlung ding a. Isu Krista khawm a ni ding a hriet naw, vana vantirkohai khawm an hriet bik si naw, Pa chau naw chun tukhawm a hriet um ta si naw. Chu hun chu a na chu a tlung ngei ding a ni leiin in hriet theina dingin, inchikna ding a ti a, a mi hril chu chu. Chu chu tak chu inringna ding poimaw tak chu a ni ta. Chuleiin vawizan hin i mani insung senga sungkuo maicham hmang theina ei nei dam. Ṭhenkhat chun hmang chuong lo. Sungkuo maicham sungkimin hmang ei ta, sungkuoin kei bum ei ta, inko khawm ei ta, ti um chuong lo. Noa kuoma chun Noa lawnga lut rawh a ti a. Noa a nuhmei nauhai le thil rannung chi tinrenghai an lut a, an inready vawng ta kha, kha takin ruo hung sur ṭan a, tuilet dingin a hun buotsai ṭan a. Lawnga an lut a, kha taka lawnga an chawl hadam ta, sungkuoa an chawl hadam ta ang el khan. Vawizan hin chu hun chu inkhal bum hun, sungkuo u le nau khawm inkhal bum hun a tlung tak zet a ni ta. Ramril tieng ei ta, khawpui tieng ei ta, sum zawngin ei ṭhalaihai tam tak an fe thla zut zut a. Ana chu chuonghai khawm chun sum zawnga thei tawp tawpa sung le kuo chawmna ding le insung khawsakna an tihai khawm chu khuong tieng an zu thi mek bawk a, sung le kuo hmel hmu phak ta loin. An fe thlak hmaa en hmu ku kha a tawpna an tal. An ruong hlak hmu phak ni ta lo a, hmun dang vai rama vui lem mek. Tukhawm ieng angin am chu thil chu tlung ding ei hriet ta si naw a. Chu lai zinga chun i nau kha incha ṭha rawh, i pasal incha ṭha rawh. Chu hun chu tlung ding a ni ta si a. Chu chu incha ṭha ta, inring dinga infui intuoi a poimaw tak zet a ni ta ti an lang chieng. Vawizan hin unauhai, inring rawh tina, inring rawh, inring a hun ta, inbuotsai hun ta, tawpna tlung ding a ni ta, rapture tlung ding a ni ta, a hril lawkhai ei tawng a, ei hmu zing a, ei pal zing ta a, sungkimin ei pal a, sungkuoin ei pal a. Vawisuna ruo sur lai dam khan ka ngaituo a, ram ṭhenkhat Myanmar tieng dam, ralzam ram hnuoia tlan hmang pawl nu nauhai dam, khanghai dam kha an chan ding ka zuk ngaituo chun, eini ei va vang nei de. Kei khawm ina ka zuk lut a, insunga chun ka tuhai le ka nauhai le kan lut a, ruo sur lai khawm kan him a, riel tlak lai khawm khan kan him a, chuongchun insung khan kan um a, inhumhimna ding Lalpan a mi buotsai pek a, chuonghai chun inhumhim a. Anni ruok chu chuonga inhumhimna ding khawm nei lo, ram hnuoi thing hnuoia an nauhaiin dei ti, naute sen dawr dawr dam dei tia um dinghai, chuonghai chu pawm an ta, kuong an ta, chuong a thaw ngawt naw hlak chu thaw dan ding um ta si naw. Chuong hunhai khawm chu a la tlung ding a nih ti a hril reng khan a. Isun cross lera khan Jerusalem nu nauhai ṭap khumtuhai po po kuoma khan thu an chah a. Kei mi ṭa naw ro, nangni le in nauhai ta dingin ṭap lem ro. Hi thing hring hman hieng an sawisak chun thing ṭawlhai lem chu a ti khan a. Ama thing hring hman khang an sawisak chun thing ṭawl. Vawisuna einihai lem chu sawisak an um ding ti kha a mi hril lawk sa khan a. A mi hril lawk ang reng nei tuok a. Chu huna chun nuhmei nau la nei ngai naw, nau la pai ngai naw, na phing le nauin a nek ngai naw, ne ne chu lan hnar an tih a ti a. Chu chu ei tlung tak zet an ta. Nau nei nawhai, nau nei ei nuom el a chu. Nau nei naw, nau na nek ngai naw, ne ne le nau pai ngai naw na phing kha inhnar, lan hnar an ta ti kha ei tlung an ta. Ana chu chuong khawm chun, ei nauhai ngaisak chuong lo ei lo nei ta laklaw si chun khawm, inring dingin nauhai hang hril ka ti aw, khaw Krista nei dingin hang hril ka ta ti tieng pang inbuotsaina chu ei tlasam hlen ta sung ti ni. Insunga i chang dan kha zuk en la, sungkuo maicham zan tin i hmang, suna i hmang hlak am, a naw le zingkar dam i hmangpui hlak am ti kha hang indap la, chuonghai khawm chu hmangpui chuong ta lo. Chuleiin chun vawizan hin inringna ding Krista char ei nei a, chu nei naw hlak chun ei him ta naw ding ni si a. Tulaia buoina in a mi chim a, ṭhenkhatin sungkima vanram zuk kai rup el dan hi um ta sien aw, nghawk a va um lawm lawm de aw ti a, sungkima vanram kai nuom el ta. Ana chu chuong khawm chu a thei chuong si naw a. Chu chu ei thei naw ni khawma sungkima vanram kai dan ding dam lai ni a inhril hriet hun Krista ring, Isu Krista ring le Pathien nauhai nina taka chu chu tak chu himna ding an ta. Isu Krista ringna kha himna ding a nih, chu naw chu himna ding um ta naw. Chuleiin vawizan hin ei sungkuo seng, ei sung tin inbuotsai ta, chun mani khawm inbuotsai ta. Nuoma khawvelin hri an leng a, ei buoi a, chuong a buoi el ni ta loin Krista nei zawngin sungkuo intu lut, intu det ei poimaw tak zet an ta. Chuleiin inring rawh a ti, inringna ding a hun an ta leiin inring rawh a mi ti an ta. Judahai inthok damin tekhin thu a mi hril pek a, theichang kunghai inthok damin tekhin thu a hril a. Theichang kung chu a hun dawn a, hun der pha chun nipui a hnai an ta, ti ang khan. Judahai la hun der dawk an ta, chu taka inthok chun nipui, Krista hungna nipui a hung tlung ding ti chu a mi lo hril lawk khan ta. Chuleiin chu huna ding chun Krista hungna a hung tawm a, a hung ding huna ei ringna ding chun Isu Krista ring kha chu chu char char poimaw. Zal pum khawma ring thei, pawisa nei naw khawma ring thei, lekha thiem naw mi mawl khawma ring thei, ṭampui harsa tuok pum khawma ring thei, inring theina Lalpa Isu Krista ei va neina tak kha chu chu tak el chu poimaw tak zet. Ei vang nei, eini chu thu hre thei nei la um a, chanchin ṭha ei la dawng a, tiem thei nei la um a, insung khura khawm Bible tiema inring thei a na, insung khura khawm inbuotsai thei a na. Chuleiin chu hun ei nei tak chu ei vang neina a nih ti hrein, Isu Krista ring leiin chu buoina huna ding khawm i him ding a nih. Isu Krista ring leiin harsatna huna ding khawm i him ding a nih ti ni chu. Chuleiin vawizan hin chu Isu Krista ring chu poimaw tak zet. Isai bung 43-na chang 1-na chun, ṭi naw ang ta. Ṭitna huna ding khawm chun ṭit lona dinga chu ṭi naw ti khan. Ṭit hun a hung tlung huna ding khawm ei ṭit naw ding chu. Kan tan ta si che a, i hmingin ka ko che a, ka ta in insawn naw a ta. Krista ta ei nih. I nina tak kha sut chieng el, sut nawn hlak rawh. Nauhai lai khawm chu chu mawl chu hril naw nei tiu, sandam an ni zie. Pathienin a mi sandam tak zie. Chu chu mawl chu inhril nawn a poimaw tak zet an ta. Chuleiin vawizan hin chu hun poimaw tak, inringna ding poimaw tak, Krista ei va neina tak, Isu Krista ringna tak kha inkhik hmu, inhril hmu a hun tak zet an ta. Sandam ni naw rawi ta ti zawnga naupang khawmuol hre lo lem chu intu loin, ei thu awi naw met ta, Pathienin hremhmun a thlak ding che ni ti zawnga inṭhi loin, an chin lai khawmuol an hriet mumal theina i ti zing lai khan sandam i ni ngei a nih ti kha hril hriet le inhriettir a poimaw. Chu chu an hrietna tak kha Lalpa an hung zawm pek ding sia, an hung len hnung a ding khawma chu chu poimaw ding a. An chin lai inthokin ka nau hi khawmuol a hriet thei naw ti ṭhak naw rawh. A nu a pa ti thei ta, nu le pa hriet thei ta che. An la ṭawng thei hma dai khawma nu an hriet a. Nunghak hmel ṭha tak tak, pa hmel ṭha tak tak, tlangval hmel ṭha tak tak pawm tum hai sien la khawm an nuom le, an nuhai naw chu. An nuhai ṭang naw chu an tlei naw tlat. An khawmuol hriet thei hma ei ring lai hman khan nu an hriet thei ta si chun, vana Isun a sandam a nih ti kha hril hriet thei an lo ni zing an ta. Chuleiin an chin lai inthok khawmin Isun a sandam che ti kha hril hriet ding. Ei tulai tam tak hi, ṭhalai tam tak khawm a ringhleltua ṭhang pawl ei um a, mi tam tak chu. Miin sandamna ka chang a nih, ka piengthar a nih a ti khawma, a ringhlel pawl, a ringhleltu tieng panga ṭhang tlat pawl hi iemani zat ei um a. Khang tieng pang kha ni lem loin, sandam an ni ti kha hril hriet le hril hne kha a ṭulin a poimaw tak zet lem a nih. Chu sandam inhriet chiengna chu zu dawn nuom nawna khawm a na, nuhmei pasala porche nuom nawna khawm a na, annawleh damdawi fak rui le number 4 hai khawm thaw nuom nawna chu Pathien nau ni inhrietna kha, Isu Krista an ringna tak kha chu chu, Thaw nuom nawna innei tirtu kha a. Mi'n nau nina a van hriet chieng tak tak a ni chun kha thaw nuom nawna kha a nei ding a na. Chuleiin chun ringna a la hrat naw leiin a la thaw hram a ni khawma Pathien nau i ni kha aw, hieng anga thaw ding i ni nawh, hieng anga um ding i ni nawh ti kha hril hriet tum nek khan sandam ni naw ti ni, piengthar naw ti ni, inkhawm ngai naw, inkhawm pei naw ti zawng a ni naw le, Bible tiem khawm i pei naw, i nunin i hne naw ti zawnga lang hril ṭit hram hram kha tum lem loin, sandam an ni zie kha hril a, sandam an ni a inthawk khan nun inhne ding i nih ti kha tu lem inla, chuong zawng chun thaw inla, a ṭha awm deu ti hi iemani chen a inthawk ka ngaituo ta. Sandam a ni che ni, piengthar a ni che ni, Pathien nau i ni che ni ti kha hril hriet rak inla, chu taka inthawkin nun inhnena kha hril nawk lem inla. Pathien nau i ni leiin hienga um ding i nih ti kha a hnunga chu hril inla. Chuong zawng chun i inhril a hun ta tak zet lem an ta. Setan ṭhangpuitu a ṭhang a, nauhai khawm la hre lo a ei ngai, kum 4 kum 5 hai dam ei hang tir a. Ei thu nawi naw pha pha Pathienin hremhmun a thlak ding che ni. Nu ṭawng duam deu, pa ṭawng duam deu lem chun hremhmun mawng dap ding i ni khan hang ti nawk lem chun naupang chu thlaphang naw dan um ta lo a. Chuleiin chun chuong zawng chu ni loin Pathien nau i ni ngei ti kha hril hriet ding a na. Chun an hung lien hnung khawma kha kha hril hriet hne kha tum ding a na. Laizing chu ka hril zing lai chun ṭhenkhat chun in lo lau dinga ka ring pakhat chu, in lo lau ding chu. Chuonga zu dawn pawlhai dam, a naw leh damdawi farui pawlhai dam, Pathien nau i ni ei ti zing chun, suol ei hril zalenna a ni naw ding maw, ti zawngin in lo lau deu chu ka ring. Ana chu chuong zawng chun lo lau lem lovin, Pathien nau i ni chien leiin khang ang thaw ding i ni naw tia hril ding a nih ti ei ti lem a ni chu. Chuong zawng chun inhril hriet hi tam lem ta sien la a ṭha awm de aw. Ei tulai khawvel inring mek hun lai hin, inring zing naw ding hun a hin. A tuom hin a mi tuom an tal sia buoina in, harsatna mi tuom ta, Pathien thu khawm mi dawi deuhai ta ding lem chun ngaituo hlei thei khawm ni lek loin, iem chang kan ta, sungkuo in iengtin am mi man a ta hi hri hin tia inlau a ṭi hawpa lo um el ta kha an ta. I ṭi si chun chu a dinga himna ding chun Krista a nih. Chu taka ding chun himna chu Krista chau a nih ti hi vawizanin ei hriet a poimaw tak zet a. Chu chu ṭhalai lai khawmin hril aw rei ta. Pathien nau i ni ta leiin inrui ding i ni nawh. Pathien nau i ni ta leiin nu le pa thu awi ding i nih. Pathien nau i ni ta leiin nuhmei pasal a khawm i por che ding a ni nawh. Ei tiin ei nau nunghak dam, ei nau tlangvalhai dam chuong zawng chun hril inla. A bul sut tak Pathien nau nina inhrietna, a bul sut tak hril hriet chieng inla chu. Chu an hriet chieng chun, ieng dingin am Pathien dit naw zawng chun inhmang nuom an ta tiin. Chu chun vawizan hin kha kha tieng pang kha inhril ur hun ta lem a ni naw maw? Chuonga ei Pathien nau ei ni ti vong chun, Pathien nau kan ta si chun suol lang khawm a poi naw ti zawngin lang an ti, ti tieng pang kha lungrila chu lo um a ti ka ring a. Ana chuong zawng chun la ṭhak loin Pathien nau ei ni inring zing dinga a mi ti ang khan inringna dinga Lalpa Isu Krista ring kha inringna ding sirbi poimaw tak a ni ang reng khan kha kha taka ding khan lo inring ei ta, chu ding chun lo inhril hriet hne ngei tiu ti hi vawizan hin ei khaw sung rau rau khawm ni sien la chu chu a poimaw tak zet a nih. Ṭhalai tam tak neitu nei inhre lo leia, neitu hriet chieng nawna le khawvel par tlana nuom nuoma intai hoi hai po po hai khawmin an nina tak neitu Krista hre chieng hai sien la chu khang khan an um zing nuom naw ding a na. Chu hriet chiengna chu a poimaw tak zet. Vawizan hin ṭhalai nang khawmin ngaituo chieng ta. Camp-a khan amanih, crusade khan amanih, voi khat laia piengthar ta i ni kha. Piengthar ta i ni ta si chun khang anga um zing kha, neitu nei in tak lei khan kha kha Lalpan a remti pek ta naw che a nih ti kha inhre ngei tiu. Chu chu tak chu neitu nei inhriet chiengna thil poimaw tak a nih ti kha hre ngei ta. Inringna ding khawma inring zingin ngaiven ro, inring zingin ṭawngṭai ro a ti ang khan, inring zing, ei ngaiven zingna ding poimaw tak chu Isu Krista ring kha a na. Chu chu Isu Krista ringtuhai chu khang anga khawvel par tlan ding ei ni ta nawh, Rom bung 12 chang 2-na kha ei en chun, hi khawvel dan ang hin um naw unla, a tina. Pathien dit zawng a ṭha le lawmtlak le ṭha famkim chu in hriet chieng theina dingin in lungril chu thlarau hung danglam rem ta ro a tina. Hi khawvel dan anga um ding kan nawh. Hi khawvel dana um mei mei ding kan nawh. Krista hung a hnai an ta. Krista le intuok hmabak kan ta. Chuleiin chun hienga nuoma hun hmang mei mei ding kan nawh, inrui thei thaw mei mei ding kan ta nawh. Tia nuhmei pasal porche mei mei ding le khawvela sum le puon zawnga Pathien theinghil rak rak khawpa um mei mei ding kan ta nawh ti hi inhre chieng ei tiu, a hun a tlung ding an ta si a. Inringin chuonghai po po chu bansan dingin le Isu Krista nei zing, nei tlat dingin Lalpan ei renga ta dingin thu thar mal mi sawm pek raw se.